I kitangsapna dingin ah, i chairman pan zong hong gen khin in ah, mimal hi zongin ah, training ding mate, mi tampi hong tung beh ahih manin ah, tuate a dingin a kitangsam vanlenna thauvui thautang hi in ah, nek le dawn ding antang tui tangsapna tampi om in ah, tuate leitung bup a om Zomi tengin pangkhawm in ah, na i sep khop theih kul ahih manin ah, a kuakua Zomi hing cia, Zomi min pua kuakua supporter, Zomi movement panpih a, Zomi panpih ing a kici khempeuh in ah, ei le ei kitottot hun, ei le ei kigen siatsiat hun hi nawn lo a, i pangkhawm a, na i sum i paite, i thate sungkhawm a, pangkhawm a, sum le pai tawh sem zo lo, pia zo lo ten tha le ngal tawh, tha le ngal tawh a kuan zo lo ten i sum i pai khahkhia in ah, i gam le i lei, i Zogam i phuh zawh nadingin ah ma pang ciat khawm ni ci-in ah a masa in ah hong gen nuam masa ing. Ei Zomi movement, Zomi langpangte tawh, Zomi langpangte hong gensiat bel ahi ding mah hi, amau hong langpan uh hi phat in ah. Ahi zongin ah, Zomi movement panpih, Zomi panpih ing, Zomi ka hi, Zomi ka hihna ka pai thei kei a cite sungah ei le ei kitottot hun hi nawn lo a, i vekin ah pangkhawm in ah na i sep hun, i pangkhop theih kei a, na i sepkhop theih kei a le i Zogam i phuh zawh nading pen hamsa mahmah lai ding hi. A kuakua leitung bup a om gam tuamtuam ah Zomi nu le pa, u le naute, ahi zong Kawlgam a omte ahi zong, i theih dingin ah Zomi movement i panpihna ah ahih leh ei le ei kigensiat kul lo hi. Makaite zong mipil misiam hi mah le zong leitungah kicing ci om lo ahih manin ah, pastor-te na leng zong mate khial thei, mawh thei ahih manin ah, i mawh i khialhnate pen online tung khawng a kikozak mate, mi namdangte theih ding khawng a kigensiat cih khawng i tamcin nawn loh ding le a hoih lohna i theih le zong ama private mate training mahmah zong kipan dekta ahih manin ah mimal mahmah i Zogam kepbit nadi pen, i Zogam pen zai mahmah hi mate. Tua a zai mahmah Zogam i kepbit nadingin ah galkap tampi kisam i hih manin ah a mimal mahmah gamdang pan hi in ah, Kawlgam sung pan, Zogam sung pan hi zongin ah, kipiakhia ni. Ei mahmah in en zun kei leng kua nong zunsak ding mate. Kawlten tumia len ne mui phan chin de, mui ma phan chin ne ci dan khat a, mi khut tawh gul man nuam lo ding hi hang Zomite. Ei mahmah in nuntakna tawh sisan tawh i lei kei a leh i gam pen hong piang ngeingei lo ding hi. Ettehna in ah Rakhine gam bang etkak pak leng nuntakna luang tampi pia, tua bek tham lo a, a khuapite uh zan. Tua mah banga amau a mipi khempeuh in Arakan Army, AA, tha pia i cianga hat mahmah hi ve. Thahat mahmah. Kawlgam sungah Kawl galkap khit ciangin a thahat pen in te a kici liang. A hang pen amau kithutuak uh in, amau mah mi khut tawh gul man nuam lo a, amau mah in amau sisan tawh a gam a lei uh, a lei hi. Tua ahih manin ah Zomite in zong Zomi State phutkhia ni, Zogam phuankhia ni, ka inn ka lo kembit ning, ka khua ka tui kembit ning i ci a leh Zogam galkap ah mate ZRA ah nong lut nading uh a va kizawn phapha lai hi hang. Bek tham lo in ah tu tadin ah, mipite theih nop mahmah ahih leh, bang geelna nei nei uh hiam, bang kalsuan sawm, bangci kalsuan sawm nei uh hiam cih, tua tawh kisai in ah bel kei kong gen theih pak ciang ahih leh bel tu tadih, a kitaimang cih, pawlkhat ten lai sungah ZRA te ekte liangin taimang hi ci. A kitaimang hi dek suai lo hi maw. A kitaimang hi dek suai lo hi. Tonzang khong bang, um a gentehna in ah Tonzang khong bang galkap tawh kipawl hi zenzen leng pen, kikhahsuah dek lo ding e maw. galkap tawh i kipawl lohna evidence, tetti a kician taka i lahdawh manin ah Tonzang a kitaisan bek hi. Tua ahih manin ah tu tadi in ah hi leh, tha le ngal hi in ah, galkap mimal mahmah hi in ah, thauvui thautang hi in, top theih bang a kitop laitak ahih manin ah kigin laitak ci ni. Lawi in zong a mai a phut ding ciang, mate, gan na leng in zong a nung lam kal khat kal nih suan phat a, tua khit ciangin ah a thaneih teng tawh deihtak in ah a mai a phu hi in ah, tua mah bangin ah tu laitakin ah, ei zong i thaneih teng tawh i phut kik ma in ah, i tha i neih sunsun teng ci ni, a dim kik nadingin ah, van le na hi in ah, a kisam tuamtuamte kikaihkhop laitak ahih manin ah, tuate a kisam tuamtuamte lei nading sum le pai mah ahih manin ah, sum le pai kisam ahih manin ah, a kuakua leitunga om Zomi Zotate, Zogam State phuankhen ning, phuankhen ni, ei le ei ki-ukna deih hang hei, a kici khempeuh in ah sum le pai tawh i pan nading le tha le ngal tawh i pan nadingin ah gen siasia mawk leng, i langte pen a na nuam lo ding, a dah ding kuamah om lo, a nuam lo ding, a sim lamlam ding hi in ah, a kuakua in ah online zat dan siam ni cih teng, tua teng kong gen thei pak hi leh lungdam.